Na tabeuet kitab Masailah. Meunyoe hana salah nan jih kitab Masailal Muhtadi li Ikhwanil Mubtadi. Meunyoe nyan bahasa Arab, Masailal Muhtadi, meunyoe taboh arti dalam bahasa geutanyoe, beberapa permasalahan yang dapat memberi petunjuk bagi saudaraku yang baru belajar. Jadi, dalam kitab nyan walaupun ubit dan dalam bentuk bahasa Jawa, le masalah. Hana takalon kalimat jih jamak, masail. Muhtadi dapat memberi bimbingan dan petunjuk li ikhwani, bagi saudara-saudaraku yang baru belajar. Lôn nyan cit ubit jameun lé Umi lôn. Dan lôn guru pertama adalah Umi, watée uroe, Walid, watée malam almarhum. Tapi bak Walid lôn hana göt jeuet beuet ie. Nyang lé ubit lôn Umi, karena umu jih geutanyoe meunyoe antara mak ngon ayah, brat meugaséh ngon mak. Ayah uroe ubit beungoh ka geubeurangkat, na dua poh 11 malam, pajan teumé kuliah. Ka deungoe. Leubeh-leubeh lom beuet. Ilôn gura teuma jeuet lom beuet dan lôn peubuet ilôn, lôn deungoe lôn peubuet ureuëng laén. Ramé ureuëng inong nyang mantong udeb nyoe hana salah nyang pat nyan. Ka. Toh nan ka. Ka. Nyang pat nyan. Ka bang nyan ka. Bak binéh kubu nyan pat. Toh nan. Ya. Nyang mantong udeb, nyang laén hana meurumpok. Nyang ubit bak Umi jameun, jameun nyang keu nyang dudoe. Jadi, ha? Nyang mupat, rumoh nyan rumoh. Rumoh Wak Yusuf. Maka buku jameun. Tanya baru muda apa tu ini. Aisyah. Ibu Aisyah. Kucing na tengok. Hana, ka leumoh. Nyan ureuëng nyan geupeubuet lé Walid malam retak-retak nyan. Jadi lôn deungoe retak. Alif ba hana teumé beuet nyang kurang. Deungoe ureuëng nyang beuet Fatihah, Alif Lam Mim dan seterusnya, jeuet keudroe. Meunan cit kitab nyang keuban geupeubuet lé Umi, kitab baca tu, hana peugah-peugah kuadra nyang ka geubaca tu deungoe, bak beuet phon. Troh mudi thon 64 lagée nyan cit. Tapi di rumoh sikula inoe batal. Ngon guru-guru nyang meulawan mandum, karena guru hana disiplin. Lôn geuciptakan lé Allah untuk disiplin lé nyang ka teuntée, sabab ék lôn peunuhi waktu lagée lôn janji. Poh 8 lôn ka trok u rumoh sikula PGA, lôn kon lôn cék. Guru Pak Yunus Usman nyang pat di Kambang, meuitangeng geujak, meubayang teuk, pat poh 9 trok tu. Lôn duek lam kelas 15 minét, hana trok guru cok bola voli. Padahai lapangan voli di daerah nyoe. Pula di daerah nyoe, untuk nyoe geuhôi han teuk. Dikeujak geuhôi cit, teuk poh 10 tamong, watée giliran guru laén, giliran droen ka habéh, cok-cok gaji mantong. Brok akai lôn, lôn sikula. Tinggai geujak lapor bak Walid. Walid han geujeuet poh lôn sabab aneuk agam saboh. Hana laén. Nyang inong pih lôn, nyang agam pih lôn. Adék lahé thon 64, umu lôn 14 thon. Barô geuidhin lé Umi untuk beurangkat u luwa daerah jak mita ileumé, kana soe geuayôn laén. Nyang lucu, saat geuayôn Syamsul, kon Syamsul bak lidah Umi, Hasanul. Jadi Abang Wan jameun, toe-toe rumoh, bak dapu likot, geujak jingeuk hai cuka soe na yue peue nyang Samalanga, peue Syamsul, teukeujot Umi, geupike hana soe deungoe. Nyan ban cinta seorang ibu terhadap anaknya. Tapi beliau sudah almarhumah. Nyan keunangan mantong. Karena malam nyoe, nyoe ureueng gampông, hana teumeubeuet sebenarnya. Nostalgia mantong peugah sejarah jameun. Na nyang bak meu'en kandang, keunong aneuk kandang. Bak rot, lé mantong udeb di. Jadi, tanyoe kembali kepada kitab yang paling rendah nyan. Nyoe ulôn berkeinginan keumeuk peubandeng daya nalar seseorang dalam menyampaikan ilmu. Lôn watée phon geupeubeuet di kitab Masail nyan meurumpok Awwaluddin Ma'rifatullah. Nyan asai kheun ureuëng buta huruf mandum jeuet geubaca. Lôn gohlom geupeubeuet kan ka jeuet meubaca, karena na tajak sikula. Oleh nyan geupeubeuet hana leubeh daripada nyang jeuet lôn baca cit. Paléng-paléng geutamah bacut. Hai Awwaluddin, hai geutamah bunoe hana. Awwaluddin Ma'rifatullah, nyang na geubeuet makna nyan. Nah, bermula awal-awal agama itu mengenal Allah. Watée geusurah, geutamah hai sagai dikira. Hai nyang awai lam agama tanyoe, makrifah Allah ka habéh. Óh lheueh jak sikula, hana meutamah lagée nyan cit. Trok u dayah rupanya nyang gura iéleumé idéh. Per kalimat harus jelas. Jadi, padum boh kalimat nyan, Awwaluddin Makrifah Allah. Di dayah, tiap-tiap kalimat harus jelas ilée. Karena pakon? Satu kalimat dalam bahasa Arab itu kadang mempunyai sampai 10 makna di tempat yang berbeda. Kalimat-kalimat nyan tabeuet bab-bab laén dengan makna nyang laén. Kalimat sot nyan akan meurumpok lom bab-bab nyang laén, tapi dengan makna nyang laén. Maka jinoe kitab-kitab nyang geukarang lé para ulama, apakah nyan Jawoe atau Arab, Urdu, bahasa Aceh na kitab? Gohlom na. Hana terlepas daripada lhée boh ilmu di dalam. Dimulai dengan tauhid, di tengahnya dijelaskan tentang masalah hukum fikih, dan disudahi dengan ilmu tasawuf. Coba buka kitab Bidayatul Hidayah, buka kitab Sirus Salikin, dan sebagainya. Walaupun di luar judulnya kitab tasawuf, tapi isinya di dalam kitab tauhid, fikih, tasawuf. Ini adalah cikal bakal pemberian nama kepada pengajian yang ulôn kelola dengan Tastafi. Kembali kepada Awwaluddin Ma'rifatullah. Awal. Awal di sinan dua boh surah. Ditinjau kepada kewajiban seorang wali terhadap anaknya itu di umur 6 tahun. Nyoe beugöt neudeungoe sabab ata hana meutuléh. Sabab surah kitab hana meutuléh. Nyang meutuléh matan kitab. Maka kamoe i dayah sampoe teulat meukawen, trok 30 umu, bak jak beuet atra hana meutuléh. Meunyoe jak beuet atra meutuléh, sithon seuleusai mandum. Baca di kitab Teungku, mumat jaroe, cok ijazah, woe ka habéh. Bak puliek per kalimat nyoe keuh nyang treb. Habéh umu i dayah. Dan nyang cukup treb i dayah lôn 51 thon ka. Kon teungeut. Ladôm treb di dayah, teungeut. Dakala nyang mita péng meukat lôn di dayah, nyang mita boh jambé, nyang mita boh meuria malam. Awak nyoe boh teungoh 12 treun beuet. Gara-gara ureueng inong ban hamil 3 buleuen, peue nyang na keumah nyan. Peue jagong teureubôh, jagong teuteuk, boh meuria, habéh mandum. Na cit treb dayah meukat. Ilôn dumpeue na, lôn peulara manok na i dayah, lôn meukat rukok na i dayah, lôn meukat kitab na i dayah, lôn beuet pih na. Jadi hinoe keulebihan lôn kon hana mita péng mantong. Memang payah mita péng ureueng nyang treb. Waled geumeukat, jipeungeut lé gob. Geuwoe di haji hana geumeukat lé, hana soe peungeut. Beuseudeukah jak peusijuek awak nyoe, jak peucicak ngon awak nyoe, soe peungeut ngon lagèe cok 50, 100, curok lakèe, ulôn keu laén tinggai mandum. Nyang keu raseuki kon bak nyang talét jih. Raseuki hana tupat, nyang maka talét teuk, bak nyang talét nyan kon raseuki geutanyoe, makin peungeut lé gob. Maka nyan hana soe SMS dari Allah ini. Malaikat pih hana SMS, geutanyoe bèk talét keunan raseuki. Lôn ka lheueh peungalaman jih. Na lôn muglé lôn jameun, dak pula lawang lhèe lôn. Teungku Ismail, ayah Mae inoe, Teungku Maraban, ka jeuet keu Walid Maraban, lôn ka jeuet keu Abu. Ma lé Abu Dapé, lé Abu, lé Abu-abu, hana jeulaih. Phak ai mandum. Glé woe keu glé, keu lé mungken geuri arwah, beutôi rupanya. Tiga panen lagèe hana meuteumé pulo, icok lé awak nyoe, lé hôi mé lam bilék nyan. Nyan duek di ureueng beuet. Kon ata ayah jih mé keu tanyoe, ata tanyoe icok pulo. Nyan ureueng beuet model jinoe. Jameun kan geujijik peue nyang na i gampông, na boh drien geumé inoe kon, na boh drien geutanyoe lam lampôh dayah, nyan ilèe icok ipajoh. Kok ka beureukat lé mé inoe. Jadi bak kuliek nyoe keuh trép. Hingga lôn umu keu 29 barô meukawen. Lôn jak beuet umu 14 thon, 15 thon dalam meudagang barô meukawen. Pike lé ureueng jak sikula, jak beuet-beuet umu. Nyoe malam nyoe neudeungoe ata lôn peugah keudroe na jeuet neukheun lôn jak beuet umu trép-trép dayah, atau memang awaknyan nyang beuet umu. Jak kuliah 4 thon, 8 boh semester, lheueh woe saboh jeuet. S nyang na ipuwoe. Di kamoe dayah hana S kosong puwoe. Hana sapeue na. Jadi, awaluddin ma'rifatullah itu kalau di dayah dikajikan kalimat awal. Awal ini ada dua makna. Dari satu sisi ditinjau kepada wali apabila ka na aneuk, umu aneuk 7 thon, keuwajéban di ateueh wali geuyue seumayang aneuk miet nyan. Nyoe nyang tuléh lam kitab. Lam matan di luwa, diperintahkan akan ureueng yang mempunyai kanak-kanak di saat kanak-kanak itu berumur 7 tahun dengan mengerjakan sembahyang. Nyan meunyoe dayah, kon nyan nyang tapahami hinan. Mengerjakan sembahyang. Sedangkan sembahyang itu sesuatu yang takluk dengan hukum fikih. Sebelum kita beramal dengan hukum fikih, leubeh lé beuna dasar tauhid. Karena tauhid diibaratkan lagèe tanoh bagi ureueng nyang bercocok tanam. Tanaman ibarat fikih, fikih ibarat tanaman, tasawuf ibarat di pagar. Hana mungken tapula tanaman meunyoe gohlom na tanoh. Jadi nyang geupeurintahkan keupada wali geuyue seumayang aneuk umu 7 thon nyan jih lheueh tapeurunoe tauhid ilèe. Dan tapeurunoe tata cara melaksanakan sembahyang yang diawali dengan taharah, membersihkan diri daripada hadas dan najis. Baru seumayang. Nyan tugas geutanyoe wali terhadap aneuk nyang ka umu 7 thon. Mungkenkah jih jipeubuet seumayang bak umu 7 thon meunyoe gohlom awai tapeurunoe? Makanya jih harus surot u likot sithon. Umu 6 thon aneuk miet ka mulai tapeurunoe atra nyang fardhu ain bunoe, tauhid, fikih dan tasawuf. Supaya jih seumayang bak umu 7 thon seumayang nyang sah. Keupeue beusah? Karena di jih gohlom wajéb keudroe. Wajéb wali memerintahkan jih seumayang. Apabila jih ka jipeubuet dan ka sah, fahla kepada wali. Adakah mendapat fahla meunyoe seumayang hana sah? Teuntèe hana. Berarti nyang geuyue seumayang aneuk miet nyoe adalah seumayang nyang sah. Seumayang nyang sah baru terjadi didahului oleh ilmu. Maka falillahil hamd, jinoe karab rata gampông ka na teumpat beuet aneuk miet. Peue geukheun droe? Balai pengajian. Meunyoe uroe jih hana, mandum di rumoh kamoe beuet. Ka rayeuk bacut lôn, lôn klik di rumoh lôn lakèe jak bak Teungku Ali almarhum. Teungku Ali Bajak kamoe kheun jameun di Ulèe Reuleung. Geujak jok keudeh, tapi lôn keudeh lheueh beuet kamoe cue boh jeruk. Boh jeruk teungku. Na bak limoe tu, sira treun beuet, ubak cong bak limoe ju ilèe, nyan keudeh lam bilék. Pajoh boh limoe teungku di boh limoe cue, pat beureukat ileumèe. Meunyoe na udép mantong Bang Lia, na nyang ulèe pulo, ulèe pulo. Tuan Asri, nyan letting lôn nyan. Sinoe na meukeudroe nyang letting lôn. Nyang ka 65, na, 65 jôk. Nyan keuh rab saboh pemukiman, saboh teumpat jeuet. Nyan jinoe karab rata gampông na teumpat jeuet. Berarti droeneuh ureuëng syiek sebagai wali murid ka leupah tanggong jawab bacut teuntang peubuet aneuk miet karena ka na soe peubuet. Tapi bék tuwoe tanggong jaweueb keu teungku nyan. Bak jinoe meunyoe kamoe woe dayah ka han jeuet lakée péng keu meuseumeubeuet aneuk droeneuh, bék bangai droeneuh han teupeue jok péng. Kampung pulo. Dan di tanyoe di Aceh beuneuteupeu, salah satu kebanggaan nyang lôn ka pernah lôn meukat thon 86 di Jawa, seluruh Indonesia hai patéh. Lôn penasaran kali pertama watée nyan atas nama pembina pondok pesantren, watée hana belajar duek bak lobi, meupeugah-peugah keuadaan di gampông maséng-maséng. Lôn cerita teuk kamoe pesantren di Aceh hana meulakée péng bak wali murid untuk gaji kamoe seumeubeuet. Paléng-paléng bayeue wang untuk listrik, untuk lampu, untuk pembangunan, rehab dan bangun baru bilik. Meusidroe hai patéh. Rupanya di luar Aceh banmandum payah gaji teungku. Nyoe tanyoe berarti payah neupeusijuek kamoe teungku. Payah neupeusijuek, tapi bak dua tempelan watée nyoe umat jaroe dan bék pun han lagot di. 5.000 bék meu'en nyan, nyang mirah-mirah kamoe gata. Watée hai patéh nyan lôn peugah, kamoe teungku-teungku di Aceh, lôn gohlom jeuet keu teungku watée nyan. Thon 86. Ka jeuet ketua umum lé dah, lé sekretaris. Ubena abu guru pimpinan pesantren di dayah ka leupah u Tanoh Suci. Dan watée nyan tan gohlom na moto abu-abu watée nyan, paléng-paléng na Vespa atau Honda. Jitanyong teuma, "Pane péng?" Nyan. Lôn peugah teuk kamoe di Aceh, teungku-teungku nyoe na blang, hana blang droe, na blang gob geusiwa, atau tanoh wakaf masjid, geusewa. Geulakée bantu bak murit bunoe. Nyan barô ipatéh bacut. Tapi bak meugamba jak lam beuhom nyan hék that awaknyan han item. Di ureuëng nyan barô peugah pesantren beuna galon minyeuk ilée meusaboh sebagai sumber ekonomi, beuna keubon karet atau sawit dan sebagainya, barô geupeugah beuet. Berbeda dengan di Aceh. Itu teungku beuet, woe beuet di Aceh, geumita tanoh, geukoh trieng, boh atra geulo saboh peureté trieng, boh atra gob wakaf, geubleueng ju balée. Ban ka teugleueng balée, ka geuteupeue lé ureuëng toe-toe teungku ka geuduek geuseumeubeuet, geujok aneuk. Ureuëng nyang tapeubeuet ilée tamita deungon modal dasar balée, almarhum Abon geuboh nan balée ék manok. Pakon balée ék manok? Karena teungku biasa ekonomi salah satunya peulara manok. Keu ubat pih jeuet inan beungoh-beungoh tajeuet keudroe nyang ka kong, nyang geuh bloe keu Cina, keu meunan tanyoe di Aceh. Peumanok kong jeuet keudroe. Nyang ka maté ka keunong taeu nyan sie keudroe ka jeuet, laén keu Cina mandum. Atau ka tuha ka kreueh. Maka seumenjak ubeut lôn lam jinoe meunyoe tajak bak modok mandum hai dakak pih manok. Manok tuha keu sie, si nyang muda-muda peubloe mandum. Jadi, peutoh boh manok icong balée, peukarong manok icong balée. Manok lé itoh boh, sira ceumarot, itrek itoh ék. Ék teungku, kam gilhôi manok. Almarhum geuboh deungon balée ék manok. Seumeubeuet. Jadi wali ka na pat jok aneuk miet. Ka glah tanggong jaweueb untuk peurunoe aneuk miet lhée boh iéleumé pokok bunoe, tauhid, fikih dan tasawuf. Nyan awal meunyoe teuartikan kepada seorang wali terhadap anaknya. Nyan aneuk miet dari umur 7 thon bunoe sampai kepada batas baligh, tanggong jaweueb wali. Baligh meunyoe ureueng inong kamen, adakala keuluar mani ataupun trok umu 15 thon, nyan teuh nyang phon teujadi, nyan jeuet keu tanda baligh. Meunyoe kamoe agam tinggai dua boh, baligh dan keuluar mani. Nyan awaluddin bunoe ka beupindah daripada wali keupada droe. Meunyoe aneuk nyoe ka lheueh geudidik oleh wali uroe jih langsong keu droe atawa meulalui guru di balai pengajian, ka glah cit awaluddin bunoe. Tapi meunyoe gohlom, dari umu 6, 7 sampai baligh, gohlom teuseuntuh peundidikan agama, baik daripada wali sebagai penanggung jawab ataupun oleh guru-guru di balai pengajian. Nyan awaluddin dengan makna kedua, tugas Nyang mula-mula teuhadab agama bagi sidroe ureuëng nyang ban trok umu. Tugaih mula-mula di dalam bidang agama teuhadab sidroe ureuëng nyang ban trok umu, ma'rifatullah, beriman tentang adanya Allah. Jadi, watée taulang, awaluddin ma'rifatullah, tugaih pertama bagi sidroe ureuëng nyang ban trok umu berkenaan dengan agamanya adalah mengenal atau beriman tentang adanya Allah. Di sinoe masalah. Nyang pertama, kata-kata din, bunoe awal ka lheueh tapeuleueh. Dah nyoe kheun din, sabab din pih na nan ureuëng gampông. Peue Bang Din nyang gampông tanyoe? Nyang Bang Din pih na padum macam, na nyang utôh din, na Bang Din EU, na Bang Din Pawang, na Bang Din nyang meukat kupi. Kheun, din dalam bahasa Arab, ma jaa bihin nabi, sesuatu yang didatangkan atau dibawa oleh para nabi, sama dengan syariat. Agama, undang-undang yang berkenaan dengan agama dan muamalah dan sebagainya yang geuba lé Nabi, itulah agama. Jadi, tugas pertama yang berkenaan dengan apa yang dibawakan oleh Rasul terhadap sidroe ureuëng nyang ka balek, beriman tentang adanya Allah. Nyan tafsir dari awaluddin ma'rifatu. Hana uroe jih awaluddin ma'rifatullah. Dan tatanyong pih, hana tanyong pih, peue atra awaluddin ma'rifatullah. Ka geupeugah nyan lé ureuëng baca, ka geuhafai laju. Awaluddin ma'rifatullah. Trok u dayah. Bak sikula hana cit, di dayah baru muphom. Berarti, tamong dalam masa awal tanyoe balek, tugas pertama geutanyoe yang berkenaan dengan agama, beriman tentang adanya Allah. Di situ ada kata makrifah. Makrifah yang terdapat di sinan hana sama dengan makrifah ureuëng ibadat setelah adanya syariat, gobnyan geuék kepada tarekat, kepada hakikat dan makrifah. Nyoe makrifah nyoe laén. Makrifah di sinoe adalah ureuëng nyang ka gleh até deuh Allah ngon mata até. Na ureuëng makrifah nyoe geupeugisa keudeh u likot ka keumah teuh. Meujeuet teuseurah, tugas utama terhadap seseorang nyang ban troh umu beugeudeuh, beudeuh geukalon Allah ngon mata até, maté teuh. Nyoe nyang ka teujadi jinoe. Karena makrifah hana muphom. Gobnyan geupike beurangkapat meurumpok kata makrifah adalah ureuëng nyang ka trok bak hakikat dan makrifah nyang ka deuh Allah ngon mata até. Nyoe keuh nyang lôn maksud bunoe, kata yang sama di tempat yang lain dengan makna yang berbeda. Etna makrifah terhadap ureuëng nyang ban balek. Dalam kitab Ihya geutafsir makrifah nyang bak awaluddin ma'rifatullah al-iman. Iman ka basa Arab lom. Geutafsir deungon basa Arab tasdik. Hana muphom lom. Iman, phon makrifah bermakna iman, iman bermakna tasdik. Ban lhée boh mantong basa Arab. Na saboh teuk basa Arab, jazmu, jazam. Tamita keu basa Aceh nyang cocok, anggôk até, kon anggôk iték, até meuruwa di laén lom. Anggôk até. Jazam, tekad nyang bulat dalam até tentang adanya Allah, selesai. Ban balek sidroe ureuëng geuteumeung anggôk até gobnyan tentang adanya Allah, selesai. Tauhid untuk gobnyan buat sementara. Piôh. Pane geupeugah lé mak geusira gayôn. Nyoe keunoe nyang payah droeneuh muda-muda mita ma aneuk miet ureuëng nyang cara meuayôn. Bék yue bloe ayôn listrik. Jadi, jak éh keudeh ngon droe, aneuk diayôn lé listrik. Ka keuh watée rayeuk aneuk nyan jeuet keu aneuk gayôn lé mak, lagée lôn peugah mi lôn ayôn jameun. Di sinoe keuh geutiek kata-kata adanya Allah, geutiek kata-kata Allah, la ilaha illallah. Sehingga aneuk nyan diulang-ulang. Ata aneuk nyan suka meniru. Nyan meunyoe droeneuh peureulèe aneuk neuh beujeuet basa Inggris, droeneuh di rumoh bèk meututoe basa Aceh, meututoe basa Inggris. Aneuk nyan basa Inggris. Nyan di dayah Mudi macam na. Na ureueng nyang galak aneuk tu'oh basa Indonesia. Dimeututoe basa Indonesia sabe ngon aneuk. Ka keuh aneuk nyan basa Indonesia. Nyang susah kamoe nèk. Nyan hana teupeu peugah watèe ini apa, apa nèk, ka hana teupeu peugah. Hana jeuet teuh. Ha, kan? Meunan cit Timi kadang leubeh brat jeuet tom lewat paneuk ijai pula. Jadi ngon peurunoe basa Indonesia keu cucoe, meukarat geutanyoe nèk. Meunan cit na di dayah ureueng galak keu basa Arab. Jadi aneuk nyan han teupeu basa Aceh, han teupeu basa Indonesia, basa Arab, umu 4 thon baru. Jadi peue nyang tatiek lé geutanyoe mak keu aneuk bunoe nyang mantong keureutah putéh, lengket dan diulang-ulang. Jadi kareuna deungoe geutanyoe na la ilaha illallah, peue payong pagi, maha ék takheun ngon lidah, Allah, Allah, takheun ngon até, deungoe jih Allah, Allah, buet lah Allah, Allah. Jadi apa-apa di dunia lé ka jeuet. Singoh ban ka na manyét ka umu 7 thon, ka jeuet tapeurunoe lom, geutanyoe na Tuhan teuh, atau Allah sebagai Tuhan. Allah nyan sebagai ureueng peugöt geutanyoe, ureueng peugöt alam. Na ka jeuet, titek ju bèk panyang that. Ada makna nyang keudua nyoe itu guna Allah mantong lam até jih ka terikat bahwa Allah itu ada. Di mana, bagaimana, hana peureulèe teupeu ilèe. Nyang keuneuk peugah, tauhid phon ék nan mantong ka jeuet. Bak soe geumeurunoe, bak mak di rumoh geudeungoe ka jeuet. Hingga kadang u mangkareue ijak u luwa, imeungon-ngon-ngon ipeugah di mak lôn, geupeugah na Allah mak kah, na geupeugah, "Oh hana, mak lôn bobok-bobok, bobok-bobok," sabe kheun. Ka tampil beda dua. Nyang sidroe aneuk ureueng Islam, nyang sidroe teuk aneuk bobok-bobok. Nyan nyang beuingat. Jadi calon-calon linto, hidayah geutak deuh keu abak-abak dum bèk tuwoe neugri u dayah. Hai ka 30, 25 kan. Gampông nam-nam dah ka lagoe laju gri bacok nyang igoe. Bèk jibubôh-bubôh sabe teuh. Ka jeuet ék nan tauhid ilèe siat. Pakon teukeudi trok umu gobnyan bunoe bak umu 10, bak jeuem poh 10. Jeuem poh 10 gobnyan ka trok umu ka geubeulajar tauhid. Meunyoe han sép ék nan, harus beulajar nyang beulagèe dalam kitab Dusuki atau Hudhudi atau Aqidatul Islamiyah, membutuhkan waktu yang lama, padahai 2 jeuem siteungoh teuk ka itamong watèe leuhô. Meunyoe itamong watèe leuhô, han sép watèe untuk beulajar beusah seumayang leuhô, mulai daripada taharah, daripada hadas besar dan hadas najis, dan najis roh. Hadas besar dan hadas kecil, yaitu bersuci daripada hadas dan najis, kemudian rukun seumayang, tata cara seumayang, harus belajar sebelum masuk waktu zuhur. Berarti hana watèe untuk belajar tauhid secara mendalam. Ka jeuet nyan tauhid jak meurunoe laju cara seumayang, sabab that teuk ka itamong watèe leuhô ka wajéb seumayang leuhô. Hana that-that ka itamong watèe asar. Hana that-that ka itamong watèe, payah tapeupanyang lam tauhid. Tauhid bunoe ka jeuet ilèe seumeuntara. Ka rayeuk bacut, ka ijak sikula, meunyoe bak min nyan gohlom na peunyakét. Uroe jih tapi watèe lôn jak sikula. Nyan jinoe sang hinan kon kana. Tamong keupada sanawiyah atau SMP dan seterusnya. Nyoe jinoe nyang kana laporan ilèe bak IAIN kana peunyakét. Na dosen nyang beurani dikheun bak mahasiswa nyang kuliah bak lôn keubah iman di luwa ilèe. Bèk mè iman keunoe dalam. Nyang phon boh nan keulidèe nyan. Neuboh droe bèk lôn boh beungèh nyan teuk. Nyoe ban-ban nyoe malam Jumat, Sabtu nyang ka u likot lôn seumeubeuet di Masjid Raya Banda Aceh. Na mahasiswa bertanya, "Abu, na dosen kamoe, watèe kamoe baca Yasin, keubiasaan keunan kheun sallallahu alaihi wasallam. Yasin sallallahu alaihi, han geubi kheun. Jangan mencampur baur Quran dengan yang lain, mencampur aduk Quran dengan yang lain." Yang kedua, pertanyaan dari mahasiswa yang sama, han geubi baca Yasin Fadilah, bahkan geuyue teut. Itu pertanyaan. Watèe lôn jaweueb, lôn peugah sayang dosen kah. Pai jak sikula bak Yahudi, nyan. Sabab jinoe kebanyakan jih ureuëng cok S2, S3 di Harvard University di California, ka teumpat-teumpat tu. Nyang dosen di sinan Yahudi. Nyan inoe salah tanyoe, Teungku, tanyoe Quran hana tapelajari, tabeuet sagai. Di gob dipelajari Quran, isi Al-Quran nyan lé kafir ka dipelajari dan jeuet diajar kepada geutanyoe ureuëng Islam. Jadi, meuseunong teujak u luwa nyoe peulom na soe jok beasiswa. Karena nyang duek bak Baitul Mal nyoe kon ureuëng dayah, cuma nyang padum lhok nyang na ureuëng dayah. Nyoe jinoe dilakée ureuëng untuk peuduek bak Baitul Mal Aceh alumni dayah gohlom na. Doktor ka na pangkat gohlom phét. Dan na doktor nyang keubeutulan Muntasir, Kepala Institut Agama Islam Al-Aziziyah, han jeuet tajok, hana soe keulola sikula. Dilakée untuk menjadi ketua Baitul Mal Aceh. Meunyoe jiduek ureuëng Muhammadiyah inan, ka keuh awak droe beusikula luwa. Watée woe peugah teuk hareuem khauri mulod. Hareuem meudoa keu ureuëng maté, ka geutanyoe maté beulagée mi nyang jui tanom inan, bék na meusom doa bilék. Hareuem talkin manyét, macam-macam hareuem dum. Jadi, di sinan perbedaan ilmu di dayah dengan ilmu ureuëng sikula. Jawaban kepada Yasin, karena salah satu daripada nama Nabi yang 201 boh, Yasin. Sedangkan watée geutafsir huruf-huruf singkat dalam Al-Quran, termasuk Alif Lam Mim nyan, Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Allah yang mengetahui maksud Allah dengan kata-kata Alif Lam Mim dan termasuk Yasin. Di situ tidak ditegaskan apa yang maksud Allah dengan Yasin. Cuma dia tafwid. Mufassir menyerahkan tentang yang mengetahuinya itu hanya kepada Allah. Boleh jadi juga itu nama Nabi. Maka tidak salah. Di mana disebutkan nama Nabi, disunatkan kita bersalawat kepada Nabi Yasin sallallahu alaihi wasallam. Tapi kaf ha ya ain sad hana nan Nabi, berarti kaf ha ya ain sad sallallahu alaihi wasallam. Ulom nun kan, sad hana, alif lam mim sallallahu alaihi wasallam nyang bék hana dalam asmaun Nabi 201 boh nyang hana dalam. Kemudian tentang campur aduk, nyan pih bangai, Quran hana ituri, seulaweuet hana ituri. Quran hana ituri, doa hana ituri. Dalam Yasin fadilah, atau contoh Yasin tadi kita bersalawat, kan hana tajampu nyang seulaweuet. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Itu waqaf. Habéh ayat Quran. Sallallahu alaihi wasallam. Ini ibtida yang lain, memulai kalimat yang lain. Ini salawat. Yang tadi ayat suci Al-Quran. Tidak terjadi campur aduk. Lôn peugah teuk, dosen kah hantom jeuet es campur. Kayue jeuet es campur, menjadi kayue gawa, kayue kiban nyang aduk dan campur. Yasin tidak campur dengan salawat. Demikian pula kitab, oh, kitab. Yasin Fadilah, meukleh-meukleh. Lheueh Yasin na panyang keudeh ukeue, lhèe ploh ayat, meukaleueng ngon teumpat nyang meunurot ulama yang membuat tarikat Yasin Fadilah, di sana sunat kita berdoa. Cocok antara doa dengan ayat di likot. Tetapi karena Allah menjanjikan, "Wa rafa'na laka dzikrak," hai Muhammad, pat jipeugah keu lôn, akan jipeugah keu gata nyang gét-gét. Watèe ka meuceukat Al-Quran, memuji Allah, di sinan sunat membaca selawat. Maka geutuléh seulaweuet, geuulang-ulang lhèe gét, terakhir baru doa yang ada keterikatan atau hubungan dengan ayat di likot. Tidak terjadi campur aduk. Malon tanyong, na meuri bangai, dosen droe keu bangai, nyoe lam bèk ka kuliah lé bak jih. Tajak u Mudi keudeh mantong. Di Mudi ka tapeugah teumpat kuliah man. Droe siat hana paéh, bèk ramè that pidroe. Awak niet that tacok péng. Nyan uang kuliah saboh semester di Mudi sang 400. Ban saboh donya tajak hana, paleng murah bak gob 600 saboh semester. Geudong peuet tingkat. Cuma teumpat éh nyang hana ngon beureuet. Sabab péng tacok untuk semester kuliah, untuk peugöt teumpat éh hana bayeue péng. Meuhan lheueh-lheueh teumpat éh. Dari ubit lôn peureudeh trieng jameun peugöt keu bilék ngon peuleupeuet meuria, ôn meuria, han sép bilék, jinoe permanen peuet tingkat, limong tingkat, han sép cit. Uroe jih 600 ureueng beuet, inoe 6000 ban sép. Nyan ban perbandingan ilmu dayah dengan ilmu sikula. Awaluddin ma'rifatullah, tugas pertama di saat geutanyoe ka balek mengenal Allah dengan arti Iman kepada Allah. Karena lam até tayakin na Allah, walau dengan jalan taklid ureuëng laén nyang peurunoe geutanyoe tanpa dalil. Singoh watée ka troh macam-macam lagée saat nyoe ka tajak sikula, ka macam-macam jipeugah lé dosen keupada geutanyoe, Allah Taala geumeucuntée, geuwée gaki keudroe ateueh aras. Lagée ka pernah jipeugah lé ureuëng Wahabi nyang na di Pulo Pue, Pulo Raya, daerah Sigli. Nyang awaknyan ka meusaho keunan mandum. Allah Taala geuwée gaki di ateueh aras. "Innallaha 'alal 'arsyis tawa." Sehingga ka diajari dalam sikula-sikula nyang tinggi jinoe, yaitu Tri Putri Tauhid Salasah. Tauhid Salasah. Uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Nyoe tauhid nyoe dianti tauhid Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi, yaitu pembina akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kemudian, watée ka lheueh mengenal Allah dengan cara beriman adanya Allah walaupun dengan jalan taklid, belajarlah sumber agama. Sumber agama cuma limong boh. Buniyal Islamu ala khamsin. Syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nyan kon meuratéb. Dasar Islam limong. Yang pertama, syahadah an la ilaha illallah, kon meuratéb. Syahadah la ilaha illallah dalam buniyal Islamu ala khamsin sebagai sumber Islam limong boh. Apa yang terkandung di dalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Han ék soe pham. Lheueh Nabi nyang ék pham, para sahabat nyang ék pham. Untông, di masa Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi sayang geuh keu geutanyoe dudoe. Karena beranggapan ureuëng nyan, dum masa tanyoe jinoe jareueng ka ureuëng bisa mengerti apa yang terkandung di situ, beliau geuanggap ukeue nyoe leubeh brat lom ureuëng akan tidak mengerti. Geupeugötlah kitab tauhid. Keempat sumber bisa dipahami lé ureuëng dudoe, geuuraikan dalam bentuk kitab. Datanglah Ibnu Taimiyah, dicipta laén tauhid uluhiyah, rububiyah, dan asma dan sifat meungareuet tanyoe lam nuraka, bék rôh tabelajar ata Imam Asy'ari, Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Nyan tauhid. Nyang keudua, seumayang. Tauhid ngon seumayang nyoe hana pat pisah. Tauhid sebagai sumber lagée tanoh, akidah, seumayang lagée tanaman. Meuputa ini. Tauhid ka lheueh na dasar bunoe, iman dengan makna tasdik lam até, ka jeuet na dasar, peubuetlah seumayang nyang beusah, nyang harus diawali dengan taharah daripada hadas dan najis, rukun dan syarat beusah. Mengenai dengan yang seterusnya ke depan adalah puasa dan zakeuet. Preh dan trok bulan Ramadan baru dah meurunoe. Kon makna ilmu fardhu ain lhèe boh nyoe lagèe hidayah. Hidayah pakon meusigoe ju beupeuduek ju bak geulasa atau bak geulasa rijih. Geuteuntu ju kitab tauhid nyoe, kitab fikih nyoe, kitab tasawuf nyoe, kitab akhlak nyoe. Jih dayah. Leubeh-leubeh meunyoe dayah mudi, dari jameun keu jameun barô geuteurimong ureueng keunan ka bèrèh ayat seumayang, ka bèrèh Quran di gampông. Ka bèrèh tauhid deungon iman dan tasdik bunoe. Tidak perlu diulangi lagi, hanya geutamong dalam ilmu nyang fardu kifayah. Cerita kepada ureueng nyang ban balek bunoe, hase meunan. Hana meusigoe ju tapeutumpôk watèe keu untuk belajar. Lhèe boh ileumèe bahkan tamah nyang laén lom harus satu persatu. Selesai tauhid belajar seumayang ka na ka troh watèe seumayang, pajan jitamong buleuen Ramadhan baru wajéb fardhu ain meurunoe tata cara melaksanakan puasa Ramadhan. Panyang umu gohlom, ka na péng geuneuk boh jakeuet, ka trok jakeuet meurunoe ilmu teuntang beuzakat. Na lom umu panyang ka trok masa geuneuk jak haji, meurunoe lah tata cara melaksanakan haji dan umrah. Nyan ban sekilas teuntang ilmu fardhu ain nyang harus geutanyoe miliki. Mudah-mudahan ka tinggai langkah aneuk geutanyoe, droe geutanyoe uroe jih, bèk tinggai langkah geutanyoe jinoe. Usahakanlah ke depan aneuk-aneuk geutanyoe di umu 6 thon ka tamulai Didik, hana droe teuh na balée peungajian, 7 thon ka mulai dalam seumayang, 10 thon nyang hai tem ka geuyue poh, 15 thon atau disaat ka balek nyang ka glah geutanyoe ka wajéb keupada droe. Inoe sibagai mukadimah dan seulanjut jih lôn akan lôn preh tanya jawab, yaitu pertanyaan daripada droeneuh, jaweueb daripada lôn, meunyoe ék lôn jaweueb. Meunyoe ék lôn jaweueb, tamutang bék kupi mantong tamutang, peusoalan galak mabih, tamutang meunyoe ék tajaweueb.